Ogni vota ca jucamu, però, però cu mia nesci a pallina. Un pò essiri accussì. Ogni vota pigghia a pallina e un pò jucari. Ah, io non u fazzu apposta, però permettu di diri, io mi imbarazzu davanzi a genti, picchì mi tira a pallina nta faccia e mi cunfunnu, mi cunfunnu mentri jocu. La genti aspetta a noi, mi fari fari la mala figura, dai. Dai, veni, Giovanni, veni ccà. Dai che ti fazzu fari un massaggino, che ti piace a te. Dai, nesci a pallina. No, vabbè, questo non mi viene. Non la mittisti, veni ccà. Chi è Giovanni? No. Giovanni, senti, fino a che ora putemu tirari senza jucari? Fino a che ora putemu... Non c'è niente. Ti funziona? Un roccio. Sì, u rocciu mi funziona, bonu. Perfettu. Niente, picchì a mia mi sentia accussì, a jucari accussì ca mi... Stamu un'ura ca firmamu io. E senti,